Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out nos un gran honor hunto cu nos Dr. Sandy Roga, chiropractic aki na, chiropractic aki na Aruba. Por cierto, nos a conversa un tiki riba e importancia di chiropractic pa nos atletanan aki na Aruba. Aki nos un Time Out cortico asina cu nos bin back. Nos ta conversando cu Dr. Sandy Roga. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos hunto ku Dòkter Sandy Roga. Sandy, bon tardi. Bon tardi. Hermano, welcome. Danki. Tende. Doktor, kon importante un chiropractic ta pa un atleta? E importancia pa chiropractic ta hopi halto. Di tin tin diferente motibo tambe, no? Nos ta bay den diferente aspecto con bo ta handle un atleta. Tin e parti preventivo di un atleta, tin un parti di cu bo ta tratele pa recuperacion di lesion y tin e parti di performance tambe cu bo ta haya den chiropractic pa cu e atleta. Chiropractic no ta simplemente un cuido cu ora hende ta malo so bo ta yega cerca un chiropractor. Bo por ta salud mes y yega cerca un chiropractor y bo ta wak cambionan completo den bo salud. Esey ta e ora ta e ta preventivo pasobra e ta mantene bo sistema neurologico salud usando gran parti e lomba como tratamento, pero no ta e lomba so ta wòrdu usá. Tin otro partinan tambe di bo kurpo ku ta wòrdu ahustá ku ta stimulá bo selebro i pa bo funshoná mihó. Tambe nos tin e parti di rekuperativo na unda bo ta trata e atleta despues ke yega ku un leshon i tin diferente leshonnan ku por presentá tambe pa un atleta, no, di brasa, dede, pia, kabes, lomba. Trauma. Actualmente den mi oficina mi ta kere na Aruba mi ta e unico cu nos por trata e hersenschudding debidamente. Ni hospital, gran parti den gran parti di hersenschudding nan ta manda nan straight pa mi pasobra mi tin un e tecnologia specifico con pa handle hersenschudding en un tempo cortico ta recupera di tanto hersenschudding, trauma, shocknan, e seizuresnan cu atletanan of hende por pasa tin. Wow. Pues sabi, Esey ta. Ba, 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 bin, doctor bin cu algo kinanan. Ma pensa di un par amigo cu no tin hersen, dus nan no tin problema cu esey. Ja. No, no. Tende? Esey ta tin, esey ta purba was pa jump starting. Juist. Tende? Cua ta lesionnan cu un chiropractic ta mira mas? Bon atleta, ban keda den deporte. Na keda den mundo di atleta. Bo sa ke ta sport specifiek, e ta bai specificamente kiko ta pasa den kada deporte. Bijvoorbeeld si mi haña un atleta di bowling, mi ta haña hopi problema di schouder, hopi problema di pols, hopi problema di dede, problemanan di elleboog, rudia, lomba. Imagina bo cuanto lesion bowling ta ta crea. Mi ta haya un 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 pelotero, e brasa, e elleboog, esey a bay foir for di control actualmente pa motibo cu Nos muchanan, wak tempo mi tempo mi ta bisa mi era nos a hunga 12 pa 16 por ta 20 wega den un aña. Actualmente e muchanan ta hunga ka mas cu 40 cu 50 wega den un aña. Bate por a mehora, pero lesionnan pa pitcher si a subi masha hopi mes pasobra ta e mesun cantidad di pitcher nos tin pa picha tur e weganan cu tin. Anto esey no a haci diferencia den mehoracion, no. E bateo, fildeo por a bay un tiki dilanti, pero e picheo door di constantemente picha sin sosiego, hopi problema cu brasa, elleboog, ligamento di cu mester opera. Tommy John ta kom hopi voor. Aki na Aruba? Aki na Aruba? Sí, aki na Aruba, sí, aki na Aruba. E otro lesionnan, futbol, bo ta haya rudia, hopi lomba, para henter dia. Di semedad nos ta haya tambe ya tin cu test e curason un tiki mas a menudo. Internacionalmente problema di curason entre futbol a bira un problema te cu futbolistanan ta planeando pa demanda FIFA. Imagina bo con leu e situacion ke bay pa baha e cantidad di wega pa aña. Ke men e situacion no ta dis facil tin biaha pasobra e ta mas cu simplemente lesion pasobra tin organonan tambe ta worde gestress. Tambe trauma di cabes. Futbol tin hopi trauma di cabes. Constantemente cop e bala ta crea hersenschudding y nan no ta riba red di biaha pero segun cu bira grandi e personanan ta bira agresivo. E nan ta haya dementie mas hopi, hunto cu e problema di corazonnan cu ta bin ora nan bira mas grandi den e deporte di futbol. Laga, doctor, laga nos bay un time out cortico asina aki, nos bin back. Awor bo comprende dicon nos picheo, calidad di picheo a baha aki na Aruba. Thank you. Nos bay un time out, dicen nos bin back. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta ku Dòkter Sandy Roga. Dòkter, awor aki mi a komprendé despues di bo splikashon asina duidelijk, pakiko nos no ta produsí e pitchernan ku nos tabata produsí ántes. Pasobra ku einan kisas falta mas atenshon kon ta prepará un pitcher debidamente? Korektamente, pasobra no atrobe nos nos bo mester tira, bo mester tira bala pa e brasa ku e forsa, pa e ligamentu, pa e wesu krese huntu ku e deporte. Esei esei ta algu ku mester komprendé esei tambe, pero e pichamentu konstant sin ku e atleta tin forsa, sin ku e atleta tin balans, esei ta masha grandi mes. Mayoria di nos pichernan ta tira, niun por para riba un pia. Pero nan ta huzando nan brasa so, no por huza pia, no por huza cintura y ta tirando tur weekend, no? Y e ta, e ta, e ta, e ta crea problema den e brasanan y nos ta haya hopi mucha cu problema di brasa cu tin forsa pero e e curpa no por wanta e stress cu ta pone riba e curpa tambe, esey tambe tin, no? Cora bon, nos tin muchanan cu, pasobra na Aruba nos tin talento na cantidad, anto e e e e e nan tin e forsa pa picha, pa tira duro. Pero no a prepará nan debidamente pa wanta e stress ei ku nan ta pone riba e brasa. Esei ke men tin un problema struktural den nos mundo di beisbòl na e momentonan aki, den nos mundo di deporte, pasobra ku nos no ta prepará nos atletanan manera ku nan mester ser prepará. Sí, téknikamente, físikamente, mentalmente e parti ei falta ainda un tiki i no ta na Aruba so, no. So e problema aki ora bo bai Merka ta fo'i kontrol. E mayornan a tuma beisbòl full over na Merka, na unda ku e deporte ta den dekadensia na Merka. E no ta progresá, ta den den dekadensia e ta pasobra e mayornan a tuma over, no. Nan no ta laga e coachnan Ni e técniconan ni e academianan tuma over y e travel ball a pone muchanan ta hunga mesco cu tur wega mester worde gana di djoweps pa djadomingo y pitchernan ta tira, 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 tira y no tin control. Mi mes a bay wak travel teams hunga na Merca y e pitchernan na mecanica ta total los y nan ta tira, tira djaweps, tira djasabra y caba wega djadomingo. Ay no, ay no. Si ta malo, hopi malo mes. Doctor, un otro pregunta. Chiropractica ta ofrece perspectiva preventivo pa salud di un atleta? Sigur ku si. Wak, tin tin un kos ku karo, tin varios kos ku chiropractor ta hasi ora bo yega serka un chiropractor. Ho, e e un dje konan mas grandi ku tur hende, tur hende, no atleta so, tur hende mester. Pa bo ta salú ta drumi bon. Pa bo rekuperá, pasobra ta ora bo drumi ta e parti rekuperativo mas grandi. Bo por kome kon salú ku bo ke, pero si bo no drumi bon, bo bo no ta rekuperá, no tin rekuperashon. E digestion ei, e apsorpshon, gran parti ora bo ta drumi tambe ku tin ku tuma lugá, e higra ku tin ku tin ku traha saludable e ora ei. Chiropractic, ku bo ta atleta òf no, ora bo wòrdu adjust, semper bo soño ta mehorá. E ta pone bo drumi mihó, pasobra e ta kalma bo sistema neurológiko. E ta hiba bo, den palabra téknikonan ta, e ta saka bo for di sympathetic pa parasympathetic. E palabra un tiki mas komun ta, e ta saka bo for di e fight or flight pa hinka bo den recovery. E ta saka bo for survival pa biba. Esei ta e diferensia. E ta paga e lus un ratu, duna bo chèns pa recover. Anto esaki ta e realidat ku Práktikamente ta tur tratamentu pa tur otro kos ta frakasá. Bo no por kura òf recover di nada si bo kurba ta den sympathetics aki, si bo ta den survival, si bo ta den fight or flight, no ta importá kua pildo, ni kua dòkter, ni kua kimo, ni kiko bo bebe i tuma. Si bo no hasi e switch ei, bo no ta recover. P'esei awendia den mundu profeshonal, vooral ta e futbòl ta un dje proménan ku a introdusí esaki, nan tin un sistema hopi bon di cool down. Despues di training, internacionalmente, profesional, pasobra den amateur ainda ta dificil pa motibu di tempo, pasobra tin cu cabi core pa bay cas y mucho tin cu traha huiswerk, ke men tin yen cos pa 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 cu no ta keda cla den e parti amateur. Pero bo tin cu switch off e sistema neurologico pa e curpa por cura y recupera. Anto, hopi biaha esaki no ta wordo haci den casi niun deporte, vooral na nivel amateur. Bo sa, doctor, bo acaba di menciona cura, ma Pensamentu bai di biaha riba kurandero. E kurandero ta ofresé ta ofresé algu pa kurashon, pa prevenshon serka nos pa nos atletanan? Sigur ku si. Mi ta kòrda nobo nobo mi a bai diferente, mi a bai diferente kongreso i ainda lo mi bai ku ta spesifiká na deporte no. Un di e promé suplementonan ku mi a haña tabata Perfect Amino. Anto e ta un di e tipo di proteinanan, e ta e mihó ku tin. Pasobra tur e otronan bo ta paga kantidat di plaka ta solamente máksimo 37% so bo kurpa ta apsorbé. That's it. Miéntras ku Perfect Amino bo kurpa ta apsorbé entre 97 pa 99% di e aminoásido i huzele. E Perfect Amino ta e úniko proteina eigenlijk ku e atletanan olímpiko merikano mag di huza. Como recovery cu cu no ta bay bin problema no cu esey ta un di nan cu nan ta permiti nan usa sigur cu no tin mane bisa nan no ta bay haya contaminacion di otro producto den djele pasobra tin hopi fabrica ta traha hopi cos pareu tambe tin biaha e proteinanan ta worde contamina y nan ta capay test nan sanger algo ta sali positivo y afuera tambe. Kareda kaba tambe. Keme ke mene kinan Perfect Amino ta brinda esaki. Semper un bon kalidat tambe di vitamina C, pasobra vitamina C tin hopi. Es i vitamina C semper mi ta bisa lo barato sali karisimo, pasobra e ta en bes di yuda bo ta daña bo. E ta hasi bo kurpa mas asido, e esunnan barata di ku ta bin di maishi. I mihó bo paga un tiki mas plaka pa un vitamina C di kalidat òf bo tin ku kome kome un kantidat di fruta abnormal Masha haltu mes pa bo recovery y hopi coleslaw cu bo mes a pone pa den boter pa e bira coleslaw pa asina bo bo por haya un halto den vitamina C. Tremendo. Televidente, doctor aki a papia cu palabra masha masha cla mes awe. Nos ta contento di tendel, nos ta contento di a tinela den e programa akinan pasobra cu Tin tin kos ku nos ku nos mester hasi, nos mester disi, ami lo bai llevo pa dilanti, mi ta bai seki mi amigo kurandero ei, pasobra ku nos ta birando yòn, mi ta kere ku tin algu bende yònnan tambe banda doktor. Nos kier a gradisi bo di kurason pasobra ku Basiendo lus si ka nos akinanan ku ta otro manera dof, pero awor kere bira super super kla mes den nos mente. Televidente, ku gran honor awe den Time Out, nos amigo Doctor Sandy Roga, chiropractic aki na Aruba. Sandy, masha masha danki, tremendo hermano, lo woi tende mas di nos. Thank you very much.